Ndingumzoxolo Bhutshe mna. Ndihlala apha esenta, ndicelwe ngabantu abadala, amaxhewazana namaxhego ndiwagadele apha ngoba kunokunqanda kurojo. So ndihlala apha ndigadile apha esenta. So izolo kuye kwenzeka into yokuba makufike ubhuti okuthiwa ngumfundisi wayenecawe. Wafika ke lo bhuti lowo ngo-2:06 late izolo ngecawe, waqhekeza apha amacango wonke, waxabela ngezembe and efuna kwawuxabela kwamna Mzoxolo. So wawathatha ngamacanga akho emkana wonke, esithi uzawuphinda abuye Viyere azothatha iphahla lendlu yonke, uzawungena nasemaxhagwazaneni Viyere azothatha amacango namaqhagi, zonke into ezinjalo. Ndabuyela kuye, wathi mamgcina ndizohlaselwa apha ngulo tata ufike waxabela amacango, uphula zifestile nee-burglars, embuza uba uhleli ngabuni apha. Umntana waphendula uba wathi hayi, nomfana wawuthe masihlale kulo mnyango, wathi yima ndiyabuya, reverse imoto wangena wathetha waxabela iphithizela, uphula neefestile. Kuthiwa ngumfundisi pastor. Into eyenzekileyo ke kwabe kusebusuku, ndiqonda ke ngoku ndinamasikizi anomntana amoto isana. Mzoxolo khanocela indawo phaa kwabumelwaneni. Wathi uMzoxolo mamgcina sivale ngesilingi, iwari yam lusana. Ndafowunela ke ubhuti utata lo bethetha, ndangena nasegruphini ndifowunela igruphu uba bethunana kwehle oku noku noku, masizameni. Uthe ke xa uba ethe bazawulala kwalapha, ndaqonda uba unesibindi. Iwari yam kuphinda abuye kuba ebethe uzawubuya. Uphi na mama umsasazi, lo Thixo sisithele ngayo, xa sikwazi ukwenza into ezimasikizi kangaka sisithi siyathandaza. Inkosi mama.